Бүгүн Дьокуускайга саха норуотун биир уһулуччулаах уола сахаттан биир бастакы үрдүк үөрэхтээх быраас Прокопий Сокольников төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтээтилэр. Үбүлүөйдээх тэрээһиниитинэн научнай-практическай конференция общественность кыттыылаах дьоро киэһэ буолла, киин куоракка бюст туруорулунна. Үтүөкэн эмчит үлэтин, олоҕун кэрчиктэрин Екатерина Аммосова сырдатар. Арааһа, кини курдук эмчиттэри үрүҥ халааттаах аанньаллар диэн этэн эрдэхтэрэ. Прокопий Сокольников үгүс киһи үрүҥ тыынын өллөйдөөбүт сахалартан биир бастакы үрдүк үөрэхтээх быраас. Кини киэҥ өрүттээх үлэтин туһунан Аал Луук Мас студия айар үлэһиттэрэ документальнай киинэни устубуттара. Луохтуур Сокольников киинэ үтүөкэн быраас төрөөбүтэ 105 сылыгар дьоһун бэлэҕинэн буолар. Сахабыт сирин бэйэтин былыргытын, бу историятын, ситиһиилэрин, араас бу кэрчик кэмнэрин ону хайаан даҕаны биһи үөрэтиэхтээхпит, билиэхтээхпит дии саныыбын. Боотурускай улууһугар күн сирин көрбүт Прокопий Сокольников 1898 сыллаахха Москватааҕы медицинскэй университеты бүтэрбитэ. Ол кэннэ Чурапчыга кииннэммит төрдүс медицинскэй уокурукка 18 сыл эҥкилэ суох үлэлиир. Бү кэм иһигэр Чурапчыга типовой балыыһаны туттарар, Чөркөөххө, Чычымахха фельдшерскэй пууннары астарар. Прокопий Сокольников общественнай үлэтэ эмиэ далааһыннаах. Эдуард Пекарскай сахалыы тылдьытын оҥороругар көмөлөһөр, 1912 сыллаахха Василий Никифоров Күлүмнүүрү итиэннэ Дмитрий Слепцовы кытта Романовтар династиялара ыраахтааҕылаабыта 300 сылыгар аналлаах улахан тэрээһиҥҥэ кыттар, кэскиллээх боппуруостары туруорсар. Депутаппыты ити Госдумаҕа олохтоох нэһилиэнньэттэн биир депутат олох наада диэн туруорса сатыыллар. Сибииргэ уонна Саха сиригэр бэйэни халайаныы земство формата олох булгуччу киириэхтээх диэн Арассыыйа органнарыгар туруорбуттара. Саха бастакы интеллигенциятын чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ улуу суруйааччы Лев Толстойу кытта үчүгэйдик билсэрэ. Кини көрдөһүүтүнэн Саха сиригэр көскө ыытыллыбыт духобуордары арыаллаан аҕалар, кэлин Ясная Полянаҕа бара сылдьыбыта. Толстой киниэхэ любящий вас Лев Толстой диэн суруйар. Бу биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх биһиттэн киэн туттабыт итинэн. Уонна салгыы итини үөрэтиэххэ наада дии саныыбыт. Прокопий Сокольников сырдык мөрсүөнүгэр аны мантан ыла дьон-сэргэ сүгүрүйэн ааһыаҕа. Үйэлээх өйдөбүнньүк үһүс нүөмэрдээх балыыһа таһыгар оҥоһулунна, инникитин манна үтүөкэннээх эмчиттэр албан ааттаах түһүлгэлэрэ түстэниэҕэ. Республиканскай конкурспут лучший врач диэн конкурспут биһиги Сокольников аатын иҥэрэбит. Эдэр специалистарбытыгар, эдэр көлүөнэрбитигэр оттон бу үлэни эмиэ да халкыйытыахпыт. Доруобуйа харыстабылын салаатыгар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин кэскилигэр олоҕун анаабыт Прокопий Сокольников аата өрүү ааттана туруоҕа. Кини курдук дьон хайа да кэмҥэ холобур буолаллар. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.